Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Mũno mũsyaĩĩsya nĩkwatya nĩwatinda nesa. Karibu nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Nĩnĩtawa Stephen Mwema, twĩ na Sharon Ndinda, nĩwe ũkwĩthĩwa aikwalyũla maũvoo ma ũmũnthĩ kwa nzĩa ya meko. Twĩ matukũ 12 mweinĩ wa 8 mwakanĩ wa 2024, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ve maũndũ me kĩvathũkany'o tũkũmbanĩsye nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. No ũtũnenge woni waku kwĩsĩla 23915, ambĩĩsye na Ndeto TV, na nthĩnĩ wa mĩtandao mĩkũmũkanĩlye Mũtongoi TV. Aa nĩ amwe kwa katĩ wa ala tũkũmbanĩsye. Ala tũkũmbanĩsye nĩ vamwe na. Mũsumbĩ Ruto ũkwasya ndaseũvĩtye ngwatanĩo ya kĩũteti na kyama kya ODM akwatanĩte namo kũete maendeeo. Mũsumbĩ Ruto nĩwatwaĩsya ũmbano wa mbee na nzama ya maminista kũneenanĩsya ũndũ wa kũsongya Kenya na mbee. Mũũngamĩi ya nthĩ ya Sweden vaa Kenya nĩwakũlya kaũntĩ ya Makueni ĩthũkũme vate ũlũsani. Na kyama kya kũtetea mavata ma alimũ kya KNUT nĩkyathingĩlĩĩla mũkomo nũkũendeea silikalĩ yalea kũanĩsya watho wayo. Vilingi wa maũvoo. Twambĩĩsye, Mũsumbĩ Doctor William Ruto yu easya kana ndaseũvĩtye silikalĩ ya ngwatanĩo na kyama kya ODM. Aineenea kaũntĩnĩ ya Nyamira, Mũsumbĩ nĩwakũlya Akenya maikethĩwe na kũsaanĩw'a, ayasya we wendi wake nĩ kũkwatany'a nthĩ ya Kenya na ĩtambya yake ya kũthũkũma na ODM nĩ kũtwaĩsya ũthũkũmi ũla ũũtetheesya nthĩ ya Kenya kũsonga na mbee. Ben Mũsaũ nĩwe ũkũtwambĩĩsya. Waziri, habari yako? Mũsumbĩ William Ruto aineenea kaũntĩnĩ ya Nyamira. Nyasaye no muya. Nĩwaendeea na kũtetea ĩtambya yake ya kũkony'a ndongoi sya ũlei silikalĩnĩ yake. Kũu aiweta ĩtambya yĩĩ ta ya kũete Akenya vamwe, ĩndĩ vai silikalĩ ya ngwatanĩo katĩkatĩ wayo na kyama kya ODM. Wewe ukiwa UDA na sisi wana ODM, sisi hatujaingia kwa serikali, lakini tumepea watu wetu wafanye we na kazi. Let us strengthen the democracy. ODM, unajua wewe ulikuwa katika ODM. Na ninaona hapo UDA kuna shida. Wewe ukifika mbele ukipata ni mbaya, mimi kama deputy party leader wa ODM nakukaribisha kuja tuongee. Sasa wewe Simba, kabla wewe haujanikaribisha kwa ODM, nyinyi tayari mumeketi chini ndani ya UDA tayari, vile mnaona. Si hawa watu ni watu wazuri? Na tumekubaliana, si namna hiyo? Hatujakubaliana ya kwamba chama ya ODM ama tumetengeneza coalition, hapana. Tumekubaliana ya kwamba tutafanya kazi pamoja, ile kazi ambayo itafaidi Wakenya wote, si namna hiyo? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, sisi tutashirikiana. Kazi yangu ya muhimu ni kuhakikisha kwamba tunaunganisha Kenya iwe moja. Munasema tuunganishe Kenya iwe moja, sio? Ruto nĩwatũngĩa mũvea ndongoi ithi nũndũ wa kwĩtĩkĩla kũthũkũma na silikalĩ yake, aiweta ĩtambya yĩĩ ta ya kũtwaĩĩsya Kenya na mbee. Mimi nataka nishukuru wale wote ambao wamekubali tufanye kazi pamoja kwa minajili ya kusukuma maendeleo ya Kenya mbele. Inafika mahali ambapo ya muhimu sio faida ya kiongozi ama sio faida ya chama, ya muhimu ni faida ya Wakenya. Wakiwa pamoja, Wakenya wa taifa letu la Kenya. Ya muhimu ikawa ni nchi yetu ya Kenya, tuweze kushughulikia mambo ya maendeleo. And that is a moment like this in the history of Kenya, where it doesn't matter what it benefits a leader or a political formation. It matters what it benefits the people of Kenya and the great country that we all love, the country called Kenya. Namna hiyo ama si namna hiyo, watu wa Nyamira? Ndongoi ĩno nĩyathana kũkwatany'a Akenya vate kwekĩa mĩlengo ya kĩũteti kana kũtia mũndũ o na wĩva na ĩtina kavindanĩ ka kũthũkũma mwene nthĩ. Hakuna haja ya mirengo. Hakuna haja ya ubaguzi. Nimeamua tutengeneze serikali moja ya Wakenya wote. Mimi nawauliza nyinyi watu wa Kisii, munasema tuungane ama tutengane? Munasema tuungane ama tutengane? Wale wanakubali tuungane, nione kwa mkono wale wanasema tuungane. Sawa sawa. Hiyo ndio mpango tuko nayo, na mimi nataka niwahakikishie watu wa Kisii ya kwamba na watu wa Nyamira ya kwamba serikali ya Kenya itahakikisha ya kwamba hakuna Mkenya anawachwa nje. Sote tutaungana kwa pamoja tuweze kutengeneza serikali ambayo itaunganisha Wakenya na itafanyia Wakenya wote kazi. Nataka nikuhakikishie kwamba sisi kama jamii ya Omogusii tuko tayari kushikana pamoja, ndiposa tuhakikishe kwamba maendeleo yameletwa, maendeleo ya barabara, maendeleo ya stima, maendeleo ya university. Nyasaye abaseseni. Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, nyie nĩtawa Ben Mũsaũ. Kyama kya PAA, Pamoja African Alliance, kĩ ungu wa ngwatanĩo ya Kenya Kwanza nĩkyakathĩĩa vanene ĩtambya ya mũika kwĩyumĩlya na kũtwaĩĩsya maandamano, kĩiweta kana maandamano aa nĩmasyaĩte matunda na kũalyũla maũndũ ma ũtongoi silikalĩnĩ ya Mũsumbĩ Doctor William Ruto. Kyama kĩngĩ nĩkyakũlya amũika kwĩyũmbany'a nĩ kana kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 nĩ kana kũete mawalyũku ala methĩĩtwe maisukumĩĩa. Angelina Musee nũkũtũelesya. Aineenea vaa kauntinĩ ya Mombasa, mũandĩki mũnene kyamanĩ kya PAA Lucas Maitha nĩwaweta kana amũika nĩmonanisye kwĩthĩwa na vinya na mea ma kũalyũla maũndũ ma ũtongoi vaa nthĩ ya Kenya ĩtina wa kũtwaĩĩsya mĩatĩanĩo isionĩ kĩvathũkany'o kũsukumĩĩsya ũalyũku nthĩnĩ wa silikalĩ nene. Kupitia kwa power ya Gen Z imeforce the executive kwamba kabla ipitishe, na no wonder katiba ina kipengee inasema public participation. Nobody was following this public participation. Iko tu kwa katiba, lakini hivi sasa itafanyika na ni nguvu za Gen Z. Lazima wafanye. Nne, rais akadismiss baraza la mawaziri. Si kupenda. Mnafikiri alidismiss kwa kupenda? Hapana. Alidismiss kwa sababu alikuwa anatafuta njia. Sasa hawa Gen Z nitawapendekeza vipi sasa? Manake wamechacha na vitambaa vyao na wanakula, mimi sijawahi kuona mtu akioga tear gas na hii lori ya polisi inamwaga maji ingine ya kuwasha, lakini vijana anapigwa, brrr, hata anaoga kabisa. Nũkũweta kana nĩ kumana na kĩthito na kũlea kũsyoka na ĩtina kwa amũika vaa nthĩ ya Kenya nĩkũnatumie President William Ruto aleana na mũtalatala wa ilovia wa mwaka wa 2024, o vamwe na kũvunzwa kwa nzama ya maminista na kũsakũwa kwa angĩ imbya. Nĩ kumana na kĩthito kĩĩ yu kyama kĩĩ nĩkyamakũlya amũika kwĩyũmbany'a nĩ kana kũkitĩa ivĩla kĩvathũkany'o sya kĩũteti ũsakũaninĩ wa mwaka wa 2027 nĩ kana kũete mawalyũku ala methĩĩtwe maisukumĩĩsya. We might not even benefit from the revolution ambayo tumeleta sisi wenyewe. Na mimi nataka kuambia kuanzia sasa, the real change bado haijakuja. The real change will be you youth people join a political movement kama hii. Kama mnatoka this region, join hii, alafu viti inayokuja msimame viti vya siasa. I'm the secretary general, nitawapa matikiti. That is the real revolution. That is the real revolution. Sasa you go and influence things. Sasa sisi we are inviting you kama PAA tuje pamoja tubadilishe political landscape ya hii nchi yetu ya Kenya. The political parties that you see around, I don't have to say much. Nyewe wenyewe mwajua. Lakini chama kidogo kama hichi, tuko na wabunge watatu katika bunge sasa hivi. Tuko na ma MCA kama 25 hivi katika Kenya hii, including mpaka Kakamega katika constituency ya Malava. Hii ni chama inakuwa jamani, ama haikui? Na nguvu za maji ni nini? Na mawe ni nyinyi. Tukitaka kukua zaidi, ishikeni hichi chama. Raw virgin party that you can come in and build it. Kavindanĩ kau, mũnini wa mũtongoi kyamanĩ kĩĩ na ũla nĩ Hassan Albeti nĩwamathingĩlĩlye amũika kũtũmĩa ũtũĩka ũla me naw'o nĩ kana kwĩyũkĩlya kĩũkwati vandũ va kwĩkwatya kũandĩkwa maovisinĩ. Youth, msingoje kuandikwa kazi kwenye maofisi. Siko. Be creative. Mujaribu kutafuta pesa, muzipate wenyewe. Na don't choose a job. Ukifanya hivyo, mtapata pesa zenu. Thirdly, youth ina main population ya voters currently. Kwa hivyo, mkikubaliana wenyewe, mtakuwa hamuna haja zile shilingi 1000 zetu za kupiga kura. Chukua wewe ile 1000, mpigie kura youth mwenzako, you take over. Ngilivoti ya vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Mose. Tũisonga na mbee, Mũsumbĩ Doctor William Ruto nĩwatwaisye ũmbano wa mbee na maminista ala manaĩthiwe kĩthito kũya State House mũsyĩnĩ wa Ilovi kũtwaisya ũneenany'a ũndũ we vamwe namo meũtetheesya kwĩanĩsya mawatho ma silikalĩ ya Kenya Kwanza kwa mwene nthĩ. Ũmbanonĩ ũũ, Mũsumbĩ Ruto nĩwakũlya maminista aa kũthũkũma kwa ũĩkĩĩku, kwĩvetanga na ũlũsani vamwe na kũmantha mũika, kana kũmanthĩa mũika myanya ya mawĩa. Joseph Kĩtheka nũkũtũelesya. Father, I want to commit these men and women. President William Ruto kwĩ ũmũnthĩ nĩweetha aitwaĩĩsya kĩkalo kya vamwe na nzama yake nzaũ ya maminista, o ũndũ ũmwe na aandĩki ateneka kana PS, vomanĩ nene ya silikalĩ wenda State House, kyathĩ kĩla kĩvikĩtwe nĩ mũnini wake Rigathi Gachagua, vala meetha maineenanĩsya maũndũ kauta meũkonĩa ũthũkũmi kwa mwene nthĩ. We are one team and we must work as one team. I listened very carefully when you took your oath of office. And it was about the Republic of Kenya. It was about the people of Kenya. It was not about your friends. It was not about your relatives. It was not about your family. It was not about your political formation or your community. It was about the people of Kenya. Please, let's keep it there. Nthĩnĩ wa ũmbano ũũ, President Ruto nĩwakũlya atongoi aa methe na umĩlu na ũtheu nthĩnĩ wa ũthũkũmi woo mweũ ũla manengiwe kũla kwĩ mwene nthĩ, kwĩ vo kwĩvetangana vaasa na maũndũ meũkonany'a na ũlũsani. You took an oath to do it for the people of Kenya, starting with myself. If you remember carefully in my statement, I said, "Make the people of Kenya your first and only priority. And don't allow personal issues to come in the way of your duty." Friends, I will repeat it again. Let us make the people of Kenya our first and only priority. It will make us go very far. As you embark on the duty to serve the people of Kenya, you must know and appreciate the need for hard work and work ethics, that you have to put a lot of work because of where we are as a nation. Nĩwakũlya ĩngĩ maminista kũtũmĩa yanya yĩĩ manengiwe kũseũvya o ũndũ ũmwe na kũete mawĩa kwa amũika ĩtina wa mo kũkĩlya kĩoo kyoo. President Ruto alasimĩkie ũvya vaasa nzama yake ĩla ĩnatwaa vo ya maminista ĩtina wa mũutĩa mwingĩ wa kĩũteti kũkĩla va Kenya, vala amũika ma Gen Z maneyumĩlya na kũleana na ũthũkũmi mũthũku wa silikalĩ yake. We pray over all arms of government that we shall avoid unnecessary competition. Nthĩnĩ wa nzama yake nzaũ ya maminista, President nũnasakũie amwe ma atongoi ana kuma ngalĩko ya ũlei, aitũngĩĩa angĩ nyanya katĩ wa ala manatwaa vo mbeenĩ, o na ĩtina wa mo kwĩtha manaleanawa namo nĩ mũika ũsu. I am sure my colleagues are ready to work for the people of Kenya. We know the accountabilities to the people of Kenya. We have heard it from you, and you're the one who is carrying the torch of this accountability on our behalf. We will support you. I'm sure I'm speaking for my colleagues. We will support you. You have actually covered in a very short time what we expect. And now even those of us who are new, we are ready to go. Finally, I want to say that those of us who have joined the cabinet, we are also grateful to our colleagues who have been here. I think you have received us and welcomed us positively. We will work together as a team, both at the cabinet and also at our individual ministries. Encourage everybody to love one another and to appreciate each other. You know, when I look, I find Hassan Joho in the same cabinet with me, and Opiyo Wandayi and John Mbadi. I appreciate that Kenya is great, and we must all learn to live with each other because you never know about tomorrow. Aa ana nĩ kuma kyamanĩ kya ODM, ala nĩ John Mbadi, ũla ũnasakũiwe ta minista wa maũndũ ma kĩnandũ, Opiyo Wandayi mũveanĩ wa mwaki, gavana wa tene wa Mombasa Ali Hassan Joho mũveanĩ wa wĩnzi wa mavia me lato na ũthwii wa ũkanganĩ, ũndũ ũmwe na gavana wa tene wa Kakamega Wycliffe Oparanya maũndũnĩ ma ikundi. President weta aneekie ũu nĩ kenda kũĩkĩĩthya kĩla Mũkenya e silikalĩnĩ yake, yaani silikalĩ ya broad-based government. We pray, believing and trusting in Jesus' name. Amen. Joseph Kĩtheka, ngĩlivoti ya vilingi wa maũvoo, Mũtongoi TV. Tũisonga na mbee, ambassador wa nthĩ ya Sweden vaa Kenya, Her Excellency Caroline Visini, nĩwatambũka kauntinĩ ya Makueni ayĩkĩa kĩkalo na ngavana wa kaunti ĩĩ, Mutula Kilonzo Junior, na ndongoi sya kaunti, kĩkalo kĩla maneenanĩsya ngwatanĩo ya kaunti ĩĩ na nthĩ ya Sweden kĩ maendeeo. Ambassador Visini nĩwenda kaunti ya Makueni kwĩvathana na ũlũsani na kũkũna maũndũ kwa ũlũngalu, maũndũ ala waweta kana nĩmo ma vata ũkũsisya nthĩnĩ wa nthĩ ya Sweden kũtetheanĩsya kũete maendeeo kauntinĩ ĩĩ ya Makueni. Caleb nũkũtũelesya. Silikalĩ ya nthĩ ya Sweden nĩkũkwatĩanĩa na silikalĩ wa kaunti ya Makueni nthĩnĩ wa mĩvango ya kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo ya kũkitana na ũlũsani kauntinĩ ĩno. Ũũ ũkĩumbũlwa nĩ ambassador wa nthĩ ĩno ya Sweden, Caroline Visini, kavindanĩ kala etambũkĩte kauntinĩ ya Makueni kwĩ ũmũnthĩ na kwĩthwa na kĩkalo na ngavana vamwe na ndongoi sya kaunti ya Makueni. Ambassador Visini nĩwakathĩĩa vanene matambya ma kaunti ĩno ĩla yosete nthĩnĩ wa kũĩkĩĩthya ũtũmĩku mwaĩlu wa ilovia sya mwene nthĩ. Kũu ayathana kana silikalĩ ya nthĩ ya Sweden nĩkũmĩtetheesya silikalĩ ya kaunti ĩno kwĩkĩa mĩtalatala mĩseo ya kwaĩlangya mĩvango ĩno. And I am really delighted to see what I've seen this morning about the transparency in this county and the possibilities for the population to hold the county government accountable and to see where the money goes and to see how the money is spent and what services and what kind of infrastructure, et cetera, you get out from it. There are very high ambitions here, and that is something we really would like to encourage. For Sweden, transparency and accountability is very, very important. It is in our genes. O ta ũu nĩwaweta kana nĩmethĩwa maikwatĩana na silikalĩ ĩno maũndũnĩ ma kũkitana na ũalyũku wa nzeve na mũno mũno mũo wa kĩw'ũ kauntinĩ ĩno. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ ngavana wa kaunti ĩno, Mutula Kilonzo Junior, ũla o ta ũu aweta kana nĩmamũkũlya Ambassador Visini aĩkĩĩthye kana nthĩ ya Sweden nĩyatetheesya silikalĩ sya ĩlembetanĩ ĩno ya Ũkambanĩ maũndũnĩ kĩvathũkany'o kwĩsĩla ngwatanĩo ya SEKEB. As well as climate change, environment, Makueni has a huge challenge with water, and I think this is a challenge that has been taken seriously. And for the future of the county, it's very important that that work can continue, and we hope to be able to, in some way, support this. We have requested to have a more detailed meeting with our technical team. We have also requested, just like other counties are doing, particularly the Lake Region, has a big cooperation with them. We have interested the ambassador in the South Economic Bloc, Southeastern Economic Bloc, in terms of partnerships on various matters that they are doing, so that we can strengthen the friendship and the things that they have been doing with us. Caleb Kyalo, Mũtongoi TV, Vilingi wa Maũvoo. Maũvoo asu ma Caleb metũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ mũkuvĩ. Twamina, tũsyokethetye ĩngĩ na maũvoo kauta. Twĩthĩane. Mũsyaĩĩsya witũ mwendwa, Mũtongoi TV nĩyavw'ĩla Ũkambanĩ na yakwata nzeve yalũma. No ũtũmĩe ĩvuso yĩĩ kũvikĩa mamilioni ma andũ ala matũsyaĩĩsyaa kĩla mũthenya kwa kũtangaasĩthya viasala waku kana kũmanyĩthya ala me vaasa ĩla mwendwa waku watũtia kwĩsĩla imanyĩthya sya ikw'ũ. Kwa maũvoo mbeange, tũvikĩe kwĩsĩla nambanĩ ya simũ 0114921837, kana ũtũtũmĩe email kwĩsĩla sales@mutongoitv.co.ke. Mũtongoi TV nĩyo ngwatanĩo ya Mũkamba. Tũkwatanĩe twaĩlye viasala sitũ. Mĩkalĩle yitũ yĩendee ĩvĩndũkĩte kũatĩanĩa na ũkwati, na nĩw'o mĩĩle yitũ yĩendee na kũvĩndũka. Ũmanthi wa ilovia nũtumĩte twaĩwa nĩ ĩvinda ya kwĩka mazoezi, na nĩw'o mawau mekwosa ĩvuso. Nzeve ĩla tũũveva mataoni ĩvulanĩte na syĩndũ mbingĩ, na twaasyaa nĩkw'o kũseo. Yĩla mũndũ wathi sivitalĩ, wĩ mũsitĩĩe na ũte mũsitĩĩe, ndakĩtalĩ amanyaa ata va kwambĩĩa? Kwĩ ala maendaa mate awau, ĩndĩ ithimo ikonany'a nĩ awau. Yo nĩ ĩndĩĩ mũndũ waĩlĩte kwosa ĩtambya ya kũthi sivitalĩ? Kũi kũthooa ndawa ndukanĩ sya kũthoosya ndawa nĩkwaĩlĩte? Nĩ kyaũ waĩlĩte kũmanya ĩũlũ wa mowau na ndawa? Kwatĩanĩa nakwa Mercy Kĩtaka kĩla wakwambĩlĩĩlya kuma saa 2:40 kĩwĩonĩ. Kĩlungunĩ kya ũiiti, tũneenany'e mbeange ĩũlũ wa ũima waku wa mwĩĩ. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Yu no wĩthukĩĩsye Mũtongoi FM wĩ vala ũĩ kwĩsĩla app ya Mũtongoi FM, na ĩla ĩtũmĩaa bundles nini vyũ. Lika kwa Google Play Store kana App Store ũdownload app ya Mũtongoi FM, kana ũlike kwa www.mutongoifm.co.ke. Mũtongoi FM, ngwatanĩo ya Mũkamba. I, Mwai Kibaki, declare that the Constitution shall be the new Constitution of Kenya. Kĩla nthĩ yĩ mĩao yayo ya mĩtongoesya o tondũ katiba kaeleetye, na ve mĩao ĩtongoesye nthĩ syonthe kwa vamwe. Ve ũvathũkanu katĩ wa aki sya mũndũ na ũthasyo wa mũndũ. We nĩwĩsĩ kĩvathũkany'o nĩ kyaũ? Mũkamba nĩ mũndũ mũĩ mũno, na ndeto imwe wakũnĩkĩla kwa ũliku syĩthĩawa syĩ nzũanĩe mũno. Mũndũ aũtavĩtye ũkungĩlĩtye ũvĩvyenĩ, wĩvithanĩtye na ũseki, kana wavĩtwa nĩ matũ kũasava, mũndũ ũsu ethaa akwilĩlĩte kĩthiminĩ na akamanya no aũteeye wia. Na nũndũ ndaamanya ĩkomasya nyamũ ya nthĩ mũthya ũa, twĩvundĩsye ĩũlũ wa mĩao kĩlungunĩ kya ũsili. Wĩ nakwa Carol wa Mũtiti saa 12:40 sya wĩoo, vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Kambuni yitũ ya Rhino Mabati ĩvalũkĩtye thooa kũvalũkya kwa mavati maitũ onthe. Tanĩa ofa yitũ yĩ mwanya kuma factory ya mavati onthe ma tile profile ta Germania Tile, Jamii Tile, Espana Tile, Jamii Style, Box Jamii Tile, Corrugated na Roman Jamii Tile, Gauge 28 Mate, ala mathooa mo mavalũkĩte kuma silingi 820 nginya silingi 745 kwa mita 1, Gauge 30 Mate kwa silingi 680, oyu nĩ silingi 625 kwa mita, na Gauge 30 Glossy Box na Corrugated kũvalũka kuma kwa silingi 575, oyu nĩ 499. Wenda mbesa syaku iikae mana ta mbũi nzaũ, tũthokea ũmũnthĩ ũtanĩe ofa sitũ. O tondũ Mũkamba wĩsĩ, ũĩ na ũmanyi wongelekaa na myaka, na nzaũ ngũũ yũkitaa na lelo. Maũndũnĩ ma ũkita, vaa Rhino Mabati twĩthĩĩtwe tũiseũvya mavati kwa myaka mingĩ na tũyaaĩsa ũkũna syĩndũ naĩ. Tũthokee kwa industry yitũ ya Rhino Mabati ĩla yĩ Kitengela Town, lelũnĩ wa Namanga Road, kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla nambanĩ ii, 0729 628 199 kana 0740 229 609 kwĩkĩa oda yaku. Ndũketĩkĩle kũvĩtwa nĩ ofa ĩno ya nusu mwaka. Rhino Mabati, mavati maitũ, tũsũvĩe sitũ. Rhino Mabati, do it best on top. Nĩtwasyokethya sivitalĩ wa Mwingi Level 4 nĩwamina ũkwata ndawa na syĩndũ ingĩ sya kũtũmĩa sivitalĩnĩ sya lato wa silingi milioni 8.2 kuma kwĩ KEMSA kũtetheesya ũiiti sivitalĩnĩ ũũ. Mavoo aa ala maĩkĩĩthw'a nĩ ndakĩtalĩ mũnene sivitalĩnĩ ũũ wa Mwingi Level 4, Doctor Helen Munyao. Helen nĩwamaĩkĩĩthisye ene nthĩ kana sivitalĩ ũũ wĩna ndawa kĩvathũkany'o sya maũũ kĩvathũkany'o, vala ndawa ingĩ ikwĩthĩwa ietwe sivitalĩnĩ ũũ nthĩnĩ wa ĩvinda ya myei ĩtatũ yũkĩte. Lina Mũsangi nũkũtũelesya. Ũneena kavindanĩ kala watwaĩĩsye ĩseso ya kũthũima ndawa ila syaĩtwe sivitalĩnĩ ũũ wa Mwingi Level 4, mũũngamĩi wa sivitalĩ ũũ Wenda Medical Superintendent Doctor Helen Munyao nĩwaweta kana sivitalĩ ũũ wakwata ndawa na non-pharmaceuticals sya kĩmanza kya silingi milioni 8.2, na vala waweta kĩĩ ta kĩkwaĩlangya ũiiti vaa sivitalĩnĩ ũũ. Ũmũnthĩ twakwata ndawa na commodity ila ingĩ itũmĩkaa sivitalĩ ũitinĩ wa ũũ, sya kũsaidia ila kwĩna ũiti wa emergency, yeah, sya iveti, sya mowau ta pressure, sukali, TB, HIV infection. Munyao nũkũweta ndawa ingĩ ta syaĩle kũetwe ingĩ kuma kwĩ ũvonge wa KEMSA nthĩnĩ wa myei ĩtatũ yũkĩte. Ndawa ii nĩ mbeanu for kwa matumizi ala tũtũmĩaa basics, nĩsyaĩle ũtũtwaa for the next 3 months, myei ĩtatũ ĩla yũkĩte, twĩnengawa supply per quarter. Quarter nĩ myei ĩtatũ. Kwoou tũ expect the second quarter supply after myei ĩtatũ yathela. Nĩwathingĩlĩĩla kana ndawa ila sya vata mũno sya kũiita maũndũ makonetye emergencies katĩ wa maũũ angĩ syĩvo. No nĩasye nĩtwakwata ndawa mbeanu na meũka kwananĩsya na ũwau. Nĩwĩsĩ saa ingĩ awau meitawa kĩla mũwau na ũwau wake, na ve vinya wĩthĩe twĩ na ndawa syonthe nũndũ syĩthĩaa syĩ mĩthemba mingĩ, lakini yu ila basic na ila twaĩle ũnengane ũiiti wa mbee syĩvo. Tau nĩwatũngĩe ngavana wa kaunti ĩĩ mũvea kwa kũendeea kũkwata mbau mũvea wa ũiiti, aweta kana maovisaa ma ũiiti sivitalĩnĩ ũũ ta mekũendeea kũĩkĩĩthya kana awau nĩmaiitwa ũndũ vaĩle. Yeah, we have received some. Of note is that this facility is a training institution. As much as we try to use the commodities responsively, we also have high numbers of trainees and students, but we'll try our best. And we thank our CHMT members, we thank our minister, our chief officers, and especially Chief Officer Drugs and Supplies, and of course our governor, because they have been supportive, very supportive. I want to reassure residents of this area that we'll try our best. Yeah. Kuma vaa sivitalĩnĩ wa Mwingi Level 4 mũsyĩnĩ wa Mwingi kauntinĩ ya Kitui, kũripota Evelyn Ngoma, ũvoo nĩ Lina Mũsangi. Kyama kya kũtetea mavata ma alimũ, KNUT, nĩkyaweta mũkomo wa alimũ wĩ o kw'o na ũyũngamw'a ethĩwa silikalĩ ĩyũmbanĩtye kwĩanĩsya kũthũkũmĩthw'a vyũ kwa wĩw'ano wa kĩ-ũthũkũmi wa KNUT na nzama ya kũandĩka alimũ ya TSC wa mwaka wa 2021-2025. Mũii mũnene wa kĩnandũ wa KNUT, James Mũuo Ndiku, nĩwaweta alimũ mayĩkonya na mũvingo wa sukulu nthĩnĩ wa syumwa ilĩ syũkĩte, na minista mweũ wa kĩsomo nĩwaĩlĩte kwosa ndeto ii kwa ũito takyo kĩvalũa kyake kya mbee ovisinĩ. Benjamin Mwaka nũkũtũelesya. KNUT nĩyalũmĩlĩĩlya alimũ mayĩthĩwa maisyokethya masukulunĩ ĩvindanĩ ya mũvingo syumwa ilĩ syũkĩte, ethĩwa silikalĩ ĩyĩanĩsya ũkũlyo wa kũthũkũmĩthw'a kwa CBA ĩla ngwatanĩo ĩĩ yew'anie na TSC ya mwaka wa 2021 kũvikĩa mwaka wa 2025 nthĩnĩ wa ilungu syonthe syĩ ilĩ. Ithyĩ ta kyama twĩ na thĩna na silikalĩ kana mũandĩka wa alimũ ũla wĩtawa Teachers Service Commission kana TSC. Nũndũ TSC mweinĩ ũla ũnavĩtie wa mũonza, nĩw'o ĩnaĩle kũnenga alimũ mwongelo wa mbesa ila teew'anie twĩ nayo syĩ katika CBA ya 2021-2025. Silikalĩ yalea kwĩka kĩla tũwetete, mũgomo wĩkw'o. Lakini yeeka kĩla tũwetete, twĩthi mũgomo kĩ? Mũgomo is not a matter of, it's not a hobby. Mũgomo nĩ process. It's a process. Nĩ procedure. Yaani, tĩketĩkĩlana oyu twĩtha tĩikomea kĩnengi. KNUT ĩweta wĩw'ano ũũ na ũla waĩle kũthũkũmĩthw'a kwa ilungu ilĩ ti wa kwendekethya alimũ mongelwe mĩsaala ĩmbya. Ateo nĩ wĩw'ano weekĩiwe saii nĩ TSC tene mũno, na ũla ĩvinda yaw'o ya kũthũkũmĩthw'a yĩkie kwĩanĩĩa. Agreement ĩsu ĩtaĩ mbesa. Yaĩ wĩw'ano wa kana economy ya nthĩ ya improve, alimũ makanengwa mbesa. Na nĩw'o economy yetha na improvement. Isu nĩ mbesa ite makoani. Na ndĩsĩ meete makoani nĩkĩ. Na alimũ makanengwa mbesa isu oyu, kana ũnĩ, ona vai mũndũ wĩtha ineena ũvoo wa mũgomo. Isu ti mbesa ila iũwetwa kana inatumaa ĩ finance bill ĩĩtw'etheka. Hapana, ii nĩ mbesa syeew'aniwe tene. This is not a new thing. It's an old matter. Kĩtumi kĩngĩ kya mũkomo ũũ nĩ kũmĩsukuma silikalĩ ĩkalĩle kũandĩka alimũ ma junior secondary, yani JSS, ala methĩĩtwe mĩkomonĩ na kũĩĩa silikalĩ ĩmane kandalasi sya kũtwaa mũsukumo ũla KNUT ĩkũweta ĩthiũngamya. Taĩtye alimũ asu onthe ma-absorbiwe katika terms sya permanent na kwĩtha me pensionable, na mayĩĩvwa arrears sya ĩvinda ĩla yĩthĩĩtwe yĩ ĩvĩtu kuma ĩla manaĩle kwĩtha me aandĩke. Na taĩtye nũndũ mũfumo wa kũtrain alimũ diploma nũnookie, na ve alimũ matrainĩte P1, tenda alimũ ala matrainĩte P1 onthe maandĩkwe, mamopiwe. No kana wĩthĩe tinetha na alimũ mekwanganga kũũ nza, nao masukulu mai na alimũ. Mũiyi ũũ mũnene wa kĩnandũ wa KNUT nĩwakũlya minista mweũ wa kĩsomo Julius Migosi Ogamba onany'e ũkũmbaũ mũnene nthĩnĩ wa kũthĩnĩkĩa maũnungunĩsyo aa mokĩlĩtw'e nĩ alimũ na kũthũkũmĩthw'a vyũ kwa CBA kũinengwa mũsitalĩ wa mbee. Ministry ya Education nĩkwatie CS mweũ kana minister mweũ, ũla nĩwe tũkwĩkĩĩa kana tũkwĩkwatya kana nĩtĩũkwatĩanĩa nake. Ona ĩtĩnakwatie ũngĩ mweũ wa Labour, Alfred Mutua, onake tiasya atĩĩ, nũndũ ministry ya Labour nĩyo yũngamĩe mavata ma ũthũkũmi, ĩtha ĩ makosa atĩtĩkĩla alimũ mesosyoka nĩmeũthi strike. Mwalimũ nĩ mũthũkũmi, avw'aa athũkũmi ala maandĩkawa mũũndanĩ, akathũkũma mũũndanĩ, ew'anĩte na mwene, makew'ana ĩ, mũtaũ ũũ nĩ ma ũkathele na silingi 3,000, na tĩambĩĩa ũinengwa silingi 2,500, na wavika katĩ wĩkĩĩwa ũkanengwe 1,500, na ũyĩĩma ũivika katĩ, na ũithonoka. Na wĩle ũnengwe, ndũendeea na kũĩma. Wia yembe ũtee, nĩ kana ũkea ĩ, mũndũ ũla ũkũandĩkĩte ĩ, yu nĩenda tĩw'ane. Nũkwongela ila mbesa kana ndwĩongela? Na akaumya mbesa na mĩtũkĩ akongela, wosa yembe yaku ũkaendeea na wĩa. Kwoou kĩtilyĩ ta ũu. Vilingi wa maũvoo kuma vaa mũsyĩnĩ wa Ilovi. Nyie nĩtawa Benjamin Mwaka. Koti mũnene wa Mombasa nĩwambĩĩsye ĩseso ya kũkũlya makũlyo ngũsĩ sya ĩkoani ĩla ĩmwĩkũmbĩlĩte mũtavany'a Paul Mackenzie Nthenge na esilĩlw'a angĩ 94 vala masikatĩwe mavĩtyo 238 ma ũaani. Ngalĩko ya ũsikatani nĩyaelesya koti ũũ kana ve na ngũsĩ 422 ila ikwĩthĩwa iielesya ũndũ esilĩlw'a aa makonisw'e na, kana makoniw'e na ikw'ũ sya andũ mbee wa 400 mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ mũnene wa Mombasa, Alex Thuku. Ngalĩko ya ũsikatani nĩyaelesya kana ve na mĩio ya mwaki kana electronic ĩla maovisa ma kwĩka ũkunĩkĩli mekũete kotinĩ ũũ kwonany'a ũndũ esilĩlw'a aa makoniw'e na mavĩtyo asu ma ũaani. Angelina. Ngalĩko ya ũsikatani nĩyaelesya koti ũũ wa Mombasa kana ve na mĩio ya kĩ-electronic na ĩla makũtũmĩa nthĩnĩ wa ũkũsĩ ũla ũkũvikĩa kumw'a mbee wa koti ũũ, kũĩkĩĩthĩsya koti ũũ kana esilĩlw'a aa 95 nĩmakonisw'e kwa nzĩa ĩmwe kana ĩngĩ na kũsukumĩsya ikw'ũ sya andũ mbee wa 429 kĩthekanĩ kya Shakahola kwa kũmalasimĩthya kũlea kũya nĩ kana kũmwona Ngai mayaatĩĩa maũvundĩsyo ma mũtavany'a mwangangany'a Paul Nthenge Mackenzie. The accused persons collectively agreed to engage in starvation or fasting, among other extreme practices, leading to the loss of over 429 lives in a manner that depicted direct and indirect suicide pacts between them, aimed at such loss of lives. Esilĩlwa aa makonetw'e na mavĩtyo 238 ma ũaani kwa nzĩa kĩvathũkany'o, vala yu koti ũkwĩthĩwa wĩkwata makũsĩ kuma kwĩ ngũsĩ 422 na ala makwĩthĩwa maelesya koti ũndũ esilĩlwa aa makonisw'e na ikw'ũ sya maana ma ene nthĩ kĩthekanĩ kya Shakahola, kauntinĩ ya Kilifi. Kavindanĩ kau, ngalĩko ya ũtetei ĩtongoew'e nĩ Lawrence Obonyo nĩyaweta kana ũkũsĩ ũla ũkũvikĩĩa kumw'a kotinĩ ũũ ũyĩ na wonany'o wa kana esilĩlwa aa nĩmatũmĩie ndĩni kũmalulutĩkya ene nthĩ aa kũlea kũya na kũvikĩĩa kũtiwa nĩ thayũ. And our rebuttal will be the same, that in their exercise of their freedom of religion, assembly and expression, there was no suicide pact, there was no suicide, and there was no death attributable to religion. So, Your Honor, even as the Honorable Court listens to the prosecution witnesses, we invite the Honorable Court to keep at its back pocket on the issue that there are currently no regulations on how faith should be exercised. Your Honor, the matter that is before you is purely on the issue of a scapegoat, on the question of bodies allegedly found at a particular area within the vicinity of a particular region. Kwĩanana na mũsili wa makoani kotinĩ ũũ wa Mombasa, Alex Ithuku, nĩ kana ĩkoani yĩĩ yĩendee kwĩthukĩĩw'a nginya matukũ 12 ma mwei wa kenda, vala waweta kana ngalĩko syĩ ilĩ nikũvikĩa kũnengwa ĩvinda yĩla yaĩlĩte kwĩtetea. Yes, the foundation of the case is. O na wĩ o vo, esilĩlwa aa nĩmaleana na mavĩtyo aa onthe na ala makũwetwa kwĩthĩwa ta mamatwaisye kĩthekanĩ kya Shakahola katĩ wa mwei wa mbee wa 2021 na mweinĩ wa kenda 2023. Ngĩlivotea vilingi wa maũvoo kuma kauntinĩ ya Mombasa nĩtawa Angelina Musee. Tũisonga na mbee, amũika Kenya nĩmakũlw'a maendee na kwĩmanyĩsya ũtũĩka wa matukũ aa ta nzĩa ya kũĩkĩĩthya thĩna wa mawĩa ũla ũendee na kũmekũmbĩla nĩwaoleka kwa kĩlungu kĩnene. Ũũ nĩ kwĩanana na amũika ala makomanĩa kĩmanyĩsyonĩ kya Masakũ mawonany'onĩ ma maũndũ me kĩvathũkany'o na ma ũtũĩka wa matukũ aa ta nzĩa ya kũtanĩa mũthenya wa amũika nthĩ yonthe, International Youth Day. Dan Mwongela nũkũtũelesya. Kũũ nthĩ ya Kenya ndĩkwatĩanĩe vamwe na nthĩ ila ingĩ kũtanĩa mũthenya wa amũika, nĩkwaumũka kana thĩna mũnene ũla ũendee na kwĩkalĩla amũika nĩ kũkosa wĩa. Ũthuthyo ndumw'a kwoo matũmĩe inengo ila me nasyo na maũtũĩka ma kĩ-ũmũnthĩ kwĩseũvĩsya myanya ya mawĩa. Kũũ nayo silikalĩ ndĩkũlw'a yĩkĩĩthye kana amũika nĩmakũnw'a nthĩnĩ wa myanya ya mawĩa ĩla ĩkũmbũka. Our education systems teaches everybody to work hard or tusome kwa bidii tupate ajira. But today in Machakos County, the event's theme is Clicks to Progress, Digital, Creating Youth Digital Pathways for Sustainable Development. But us as the committee that brought together this event, we came up with our own acronym for today's event. So in Machakos County, we are calling it Kujuana, Kujijenga, Kujinice na Kujiajiri. So basically, our exhibitors are the perfect example that we don't all need to be looking for white collar jobs. We can actually employ ourselves. And when our young people come and see the exhibitors and what they've been able to do, it also leaves them some kind of inspiration that they're also able to be sources of employment for other young people. Yes, tumekuwa tukicelebrate the World Youth Day, but hatujakuwa tukiona any impact, either from the, tukisema kama kuna zile agendas tunataka kupush. That is why right now, if you see around at the university, we are pushing and we are pushing. I know the government itatusikia, and trust me, if they come together, wakuje pale kwa ground, watatupata sisi kama wanarika, and we will discuss and have a meeting and air our agendas, and at least I know itatusikiza. Ene syanda maineena nthĩnĩ wa kĩmanyĩsyo kya Machakos University nĩmaendeea na ũkũlya amũika mamanthe nzĩa sya kwĩyĩandĩka na maũtũĩka ala me namo vandũ va kweteela silikalĩ ĩsome manthĩa mawĩa ma ovisi kana white collar jobs. Kwamba Tukiangalia, serikali haijatupatia opportunities kama young people. Na kama hizo opportunities ziko, they are just on here to be talked about. But when you go into the details, we normally say the devil is in the details. When you are saying you are creating employment, show us the youth by name, where they come from, which constituency, which ward, so that you say mna create employment. What we want to tell the national government is this. We need opportunities for the young people. We need job creation. If you don't create the jobs, the youth will be on the streets. And there is no choice. That's why, as the young people, we are not going to wait for the government. It is us to take the step, and a journey of 1,000 miles begins with one step, and the step has begun today. Nake Bernard Bulei, ũla nĩ mũtongoi wa ĩkundi ĩmwe ĩte ya kĩsilikalĩ ya amũika kuma isionĩ syĩ kĩvathũkany'o, nĩwaendeea na ũthuthya amũika matũmĩe inengo syoo ta sya ũsũnga kwĩmanthĩa ũkwati, o na ĩvindanĩ yũkĩte kwĩtha matonya kũandĩka amũika aingĩ kwĩsĩla inengonĩ syoo. Vijana tumekuja kudance, na music does pay, is a source of employment kwa wasee wengi. Kuna wasee wamejitokeza huko nje, wamefanya hii kitu, alafu imewalipa. Siwezi wa name kila msee, lakini watu kama Khaligraph Jones, Fenagitu, hao wasee wote wamelipwa na music. Pia kuna madansa wameenda hapo nje wakafanya dance, alafu wakapata do. Daniel Mwongela, Mũtongoi TV, kuma vaa Machakos University, kauntinĩ ya Masakũ. Mũvea Dan. Ngavana wa kaunti ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti nĩwakũlya amũika kũseũvya makundi na kũandĩkĩthya kambuni nĩ kenda kwĩthĩwa matonya kũkwata kandalasi kuma silikalĩnĩ. Aineenea mbũmbanonĩ sya maendeeo, Wavinya nĩwakũlya maovisa silikalĩnĩ ya kaunti ya Masakũ kũtetheesya kũandĩkĩthya amũika nthĩnĩ wa makundi ma andũ 10, ũandĩkĩthyo ũla ũkũweta ta waĩlĩte kwĩkĩka nthĩnĩ wa syumwa mbũthũ syũkĩte. Kana Rita, Waziri Kuyu. Our brothers and sisters, kũya kwitũ ve kĩtonyinĩ. Ala twĩ vaa ĩtina, twoneleelye moko vaaya. Syana syakwa, nyie nĩenda ũmũtavya, nĩtũthũkũma ĩmwe, nũndũ mwatavw'a ikundi. The ward administrators are here. The sub-county administrator is here. Mimi nataka tupange hizi vikundi za vijana. Wameitisha mashini za kunyunyuzia nini mboga, wameitisha car wash, wameitisha equipment za kupika, za catering, wameitisha tents, nenyu syĩndũ isu kwani, syĩndũ isu ti syĩndũ tũtamũnenga. Na water tanks. Mimi nataka mjipange. Na nĩ mwenye nanena, nĩmĩthaw'a nanena. Ĩvangei nĩmwetee syĩndũ isu. O nakwa noka mũndũ oya kyai. Kana ata? Yes, jipangeni. Wale wanataka kupatiwa seeds, tutawapatia. Kava inyw'ĩ mũkwasya mwenda kũtethw'a mũthũkũme. Kũte ala meũkĩla makathi kũya. Father and my mother see me leadership when I was very young. Na nganengwa responsibilities nĩ mũnini. Nakwa yu nĩenda ũmũnenga responsibilities. Ti sawa? Kĩla mũndũ amanye kwĩka ata? Kwĩyũngamĩa. Machakos Youth Service, computer, yĩmbwa yĩ compulsory. Agriculture, yĩmbwa yĩ compulsory. Isu wĩamba ũsoma isu, ũsome computer, na ũisoma agriculture. Na ĩndĩ ũisakũa course ĩla ũenda. Wenda ũthi ũseũvya mbwa, wenda ũthi wĩa wa catering, wenda ũthi wĩa wa baking. Vai mũsaada ũla ũnatumie Akenya maumaalũka mai streetinĩ, ũla wa finance bill. Andũ ala manakũnĩie mũsaada ũsu, nĩmwĩthukĩĩsye? Andũ ala manakũnĩie mooka makulumene, mambatĩte, matũetee mbesa ila sitũ moyĩte, tũye, lakini tũkambenũkya. Sawa sawa? Hao watu pelekeni nyumbani. Twende chini, chini, chini. Wapi kelele ya gavana Wavinya? Ĩndĩ mwene mũsyaĩĩsya maũvoo asu nĩmotũnenga mwanya wa kwamba ũsemba ũthyũmũonĩ ũngĩ mũkuvĩ, na twauma vu nĩtũũkĩte na maũvoo angĩ. O na ũtambĩte kũsyawa, Ngai nĩwakwĩsĩ na akamanya ũnĩ waku, na nĩkyo kĩtumi kwĩthĩawa na inengo. Nenda kũkethya na ndiũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya inengo wa katano wa ũmũnthĩ. Ũkaũlũkĩlya kavwau. Ũũ nĩ mũio mũndũ wĩyaĩkasya we mwene. Vayĩthĩawa kya mbaĩkye kana kua tũthi na kwaũa mũio ũũ ti kĩndũ kĩ laisi. Ũyĩsa kumĩla, ũvĩngĩsanaa naw'o na kũkima makuthu nginya ũkekũlya, ko neekwatanisye na ĩkombe ĩndĩ? Nũndũ onake mzee by the way ndendaa ngewa ii sya sola. Saa ingĩ nooka akethĩa badala ya kũsoma no tũtuni ngũsola. Lakini nĩw'aa o kĩndũ kĩnisukuma tondũ nĩnendete, nyie ta mũndũ nĩnendete ũthi wathinĩ mũno. Nĩnendete na kĩveti kyakwa nĩkĩnĩalaoyaa. Ũseo nĩ kana ĩkomba yaneneva ĩtw'ĩkaa kĩmbalutya, kĩndũ kyanake vyũ. Kĩnengo kĩũkinyithasya kũndũ kũtonya kũvikwa nĩ andũ ma ũtala, o vamwe na kũkwalanĩlya mesa na anene. Mwalimu wa maths, hapa ni wapi? Ĩla nũkie mũtongoi, mũtongoi. No tũindo ngũtanĩkanga. Kwa raha zangu. Kamwĩlĩ gaka kanini vitu ĩ, nĩko kena akili ĩno ya syĩndũ syonthe tũkwona vaa. Nekalaa nzĩ ũu, mwalimũ endee nĩw'o namũeka ngwambĩĩa ũmũsola. Embosa, embũa. Inengo syonthe itũaa vaa. Kĩnengo nĩkĩeteae mũndũ nguma na kũkwambatĩa kĩmĩkalĩle. Komana na Sasha Betty Wambua kĩlungunĩ kya Inengo kĩla Wakatano kwambĩĩa saa 2:40 sya wĩoo, tũtetheanĩsye kumĩlya na kũtambũa inengo kĩvathũkany'o. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Ũvanga wĩsaa ndaa, ĩndĩ ndwaaya wa kũlũme. Ũvanga nĩwĩsĩ kwĩkya mistalĩ, no wĩkye nginya ũkeyũma wĩme. Kwĩkya ndoana nĩ ũndũ ũmwe, na kũkwatya nĩ ũndũ ũngĩ. Nĩthĩtwe nĩ single myei 3, na kwĩthwa single myei 3 mũndũũme ve thĩna. Masyĩtwa nĩtawa Faith Mwende. We wĩkalĩte wĩ single? Nĩkalĩte o myei 3 nĩ single. O myei 3? Myei 3, lakini myei 3 kote mingĩ kwa mũndũũme e single. Myei 3 na nũmantha o mũndũ. Nĩmanthaa mũndũ tũtonya ũshare syĩndũ twĩ vamwe. Mũndũ genuine, mũndũ trustworthy. Aũme namo kũmatawĩw'e nĩ ũtũma fea ũkaĩwa, aka namo kũmatalikĩtw'e kĩlasinĩ kya character development. Nthakame ĩsu wĩthawa mbĩtĩsye kota, ndwetha ndinyuka. Ngwĩtĩsye nthakame, kwani kwayĩkĩawa mindonĩ? Kana ile uwe, nakola. Kwaondoka. Nĩkũlasya ũkokĩle ndĩ, kwei mbesa syakwa ii. Wĩsa kũkwatĩthya mũndũ ũkwendete thayũnĩ kya w'o kya ndwaima nĩ ũndũ wĩ vinya mũno. Kwatĩanĩa na Peter Mũtuse wa Maũnda. Ngetha ndwaĩsa kwota baby, ĩsyĩtwa ĩla mwĩtanaa mũno mũtaanĩ, ĩndĩ twenda kũũnenga ĩvuso, tũkwetee mũndũ mũtakomana ĩngĩ maishanĩ. Kĩla Wakatano, kwambĩĩa saa 12:40 sya ĩĩ ya mawĩoo, kĩlungunĩ kya Mbenzi, wĩyone aũme mesĩ kũvĩndũa ũta na aka mesĩ kũvandũa. Nĩ vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mbenzi. Nĩtwasyokethya mũandĩki mũteneka mũvĩanĩ wa mũika na ũkwati wa mĩtandaonĩ Ismail Madei nĩwakũlya mũika kũtũmĩa mavuso ala me nthĩnĩ wa silikalĩ nene na sya kaunti kwĩendeesya. Ismail aneena kĩĩ nthĩnĩ wa kyathĩ kya kũtanĩa mũthenya wa mũika Kenya yonthe kũya Mombasa, kyathĩ kĩla kyanenga amũika kwĩka mawonany'o ma ũtũĩka woo vamwe na kũtethany'a na mawoni na maũvoo ma kũmasongya mbee. The theme of this year is Click to Progress. It's about digital jobs and digital innovations for our young people. And this theme would not have come at a better time for our country when we are doing big in terms of, you know, creating online jobs for our young people through our digital Ajira hubs and through other platforms. You are aware, through the effort of His Excellency the President, through his engagement, we are able to convince some of the social media companies to now allow Kenyan young people to, you know, get money out of the content they create. Huu ni wakati wetu vijana, tumeitisha institution ya National Youth Council, and we have all the right to ask for that institution. And I know there is so much goodwill. If we listen to His Excellency, he has called us to the table and asked us, how do we want National Youth Council to be strengthened? Kwa hivyo ni sisi wenyewe tuweze kujitokelezea, tuweze kuja na kuambia rais, hivi ndio tungetaka National Youth Council iwe. Kwa nini? Hii ndio institution yetu. Hapo ndio tunataka ile grassroots representation. So, my message to the young people is, like what we've done today, let's continue reaching out to our leaders, and not just leaders in government. The leader of Swahilipot is not in government. He's somebody who is supporting the community. So our community leaders and the leaders within our youth networks, 'cause now we have leaders within various youth networks, the National Youth Council, various private partners. So let's keep reaching out to our leaders and to other young people around us, because as young people, I believe where the difference will come in is through our network. MCA wa wadi ya Syokimau Mũlolongo, Daniel Ndwiki, nĩwakũlya nĩ kenda vethĩwe ngwatanĩo nthĩnĩ wa vethĩwe ngwatanĩo ya ene ianda me kĩvathũkany'o nthĩnĩ wa kwĩanĩsya mĩlati ya silikalĩ. Aikũlya ngavana wa kaũntĩ ya Masakũ Mwandu Wavinya Ndeti etĩkĩle kũthũkũma kwa vamwe na atongoi ala angĩ kũvikĩsya mwene nthĩ maendeeo. Aineena na Mũtongoi TV, Ndwiki ĩngĩ nĩwakũlya ene nthĩ metĩkĩlae na kũkwata mbau mĩlati kĩvathũkany'o ya silikalĩ ya kaũntĩnĩ ya Masakũ. Nasya nthĩnĩ wa Machakos County Government twĩna projects mbingĩ ila tũendee kũnengana kwa mwene nthĩ. Nĩtwĩthĩĩtwe na, tũnena project ya Kazi Mtaani, nĩtwĩthĩĩtwe na development projects, na pia twĩna mũswada ũngĩ ũko mbunge tũkavĩtũkĩthye ũkwĩtwa Machakos Youth Service, vala tũkwenda kwosa anake maitũ ala methĩĩtwe mailika ndawanĩ sya kũlevya, kana anake maitũ ala methĩĩtwe mate wĩanĩ na matavikĩa kũi kosi, na angĩ ala menda rehabilitation, kana makavikĩe kũtwawa vandũ, makavikĩe kũtrainiwa na maimanthĩwa mawĩa, kana mainewa some amount of money mambĩĩsye biashara syoo. Na nĩtwĩthĩĩtwe na tũyona project isu ground siipokewa kwa nzĩa syĩ kĩvathũkanganyo. Ũkethĩa nĩtũnonie twĩ nthĩnĩ wa public participation, twavikĩĩa tũtongoew'e nĩ ngavana, Her Excellency the Governor, twoona kana kwĩna public outcry. Andũ aingĩ nĩtwĩtha na projects, lakini wĩthĩa syapokewa kwa nzĩa ĩta ya kwendeesya, wĩthĩa vena mũnyung'unyĩsyo, especially nthĩnĩ wa youth. So kĩla ndonya kũkũlya ekali ma Masakũ na mũika wa Masakũ nĩ kana tũkavikĩĩe kũpokea projects ii syũkĩte sya Masakũ, tũkaipokee kwa nzĩa ĩla yaĩlĩte, tũsyone ta sitũ siũtũtethya na tũyĩ appreciate kĩla effort sya government towards improving the lives of the youth. Ĩndĩ kĩla kĩngĩ nĩnonie kĩna issue nĩ about the involvement of the major partners kana stakeholders. Nĩtũkwenda wĩthĩe etha nĩ project syoka ũsu, etha nĩ ta MCA nĩwausĩshwa ũndũ vaĩlĩtwe. Ona ta ũndũ ngavana ũnawetie, pia wĩthĩe etha nĩ chief, area chief nĩwatũmĩkaa, na SEC nĩwatũmĩkaa, church leaders nĩmatũmĩkaa, nĩ kana nthĩnĩ wa projects ii tũkũna ikavikie kwĩtha syĩ blessings kwitũ kana kwa silikalĩ ya county, na mũno mũno sikavikie kwĩtha syĩ sya ũtethyo mũnene kwa ala mekũvikĩĩa kũkwata mafunzo asu na kwĩyendeesya na kwongelya, kũ improve the life ya ekali ma Masakũ, na mũno mũno mũika. Mwene kĩvĩla wa mawalany'o ma ũtanĩthya na ũthũkũmi kana Special Economic Zones vaa Kenya, Fred Mũteti, nĩwakũlya amũika makumbatĩlye maũndũ ma mathaũ ta nzĩa ya kũĩmĩa inengo syoo. Aineena ũmbanonĩ wa wanda wadinĩ ya Mavĩndĩnĩ kĩlio mbungenĩ kya Makueni, Mũteti ũla eatĩĩtwe nĩ atongoi evo, MCA wa Mavĩndĩnĩ Jonathan Kimongo nĩwakũlya kanisa na ene ianda angĩ kũtetheesya mũika isionĩ sya ndũanĩ kwona vata wa mathaũ. Ken nũkũtũelesya. Ainengana ngelekany'o ya athaũki ala maneesindĩie ilovia nthĩnĩ wa mathaũ ma Olympics ala mathelile wakyumwa mũvĩtu mũsyĩnĩ wa Paris, nthĩ ya France. Mũteti nĩwendaa asyai kwĩthĩwa maitambũa inengo sya syana syoo kwĩ tene na kũitetheesya kũsyĩmĩa ikamatethya ĩvindanĩ yũkĩte. Aiweta walany'o mweũ wa kĩsomo wa CBC nũtetheesya kwaĩlya kĩĩ. Sukulu mathaũ me mbesa, na wa kũandĩkwa. Hello? Yu athaũki ala mokĩte na mbesa mbingĩ mũno vyũ mbee wa mũndũ ũthũkũmĩte myaka 10. Nũndũ mathaũ me kyaũ? Kwoou ĩla mwana waku ti ndena kĩnengo kya kũka namba ĩmwe kũthi Machakos Boys kana Alliance Girls, lakini mũseo mathaũnĩ tũkamũsilĩle, tũmũvundĩsye mathaũ. Twambĩĩsye ta kanisa mũvango mũseo wa mathaũ, enda syana sitũ simanye kana mathaũ nĩ wĩa, mathaũ nĩmaetae value. Ndeto ila syakwatwa mbau nĩ MCA wa ward ĩĩ ya Mavindini kauntinĩ ya Makueni, Jonathan Kimongo, ũla wenda silikalĩ ya katĩ kũendeea kũkwata mbau mĩlatĩ kĩvathũkany'o ya kũtethya amũika na ene nthĩ. Nĩtwonie silanga wa Masinga ũithela, na kĩw'ũ kĩkekĩwa mũveleki kĩkatwaa kũndũ kũasa ta Kitui, andũ ma makatiwa mate na kĩw'ũ. Ta atongoi na kĩla mũndũ, nĩtũkũlĩtye na twĩ metho mũno project ĩya yathela, wĩthĩe nĩyamba ũtethya andũ maitũ. Kĩndũ kĩyuma kwĩtha nĩ sitima, twamba kwona wĩ kwitũ. Na ethĩwa nĩ kĩw'ũ kĩũnyaĩĩkw'a kĩitwawa kũndũ kũngĩ, maitũ mamba ũnyw'a na maing'ithya mĩũnda. Nĩnĩsĩ nĩyo mboya ya kĩla mũndũ. Mũtongoi TV kuma kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge. Maũvoo ma mathaũ nĩmatwĩsya mũthya wa vilingi wa maũvoo mwendonĩ wa saa 1:30. Nĩtawa Stephen Mwema. Sharon Ndinda nĩwonenga maũvoo aa kwa nzĩa ya meko. Saa 3:30 nĩtũkũka ĩngĩ.